Olivier Messiaen, vous nous avez en quelque sorte promis de parler de Cécile Sauvage. Je vois entre vos mains le recueil intitulé L'âme en bourgeon. Pourquoi l'avez-vous sélectionné parmi d'autres? J'ai choisi L'âme en bourgeon parce que ce recueil, ce livre de vers, a été écrit par ma mère au moment où elle m'attendait. J'ai donc été attendu lyriquement, si j'ose dire, et ce recueil extraordinaire, qui est un poème unique en son genre, parce que c'est un poème de prématernité, et qu'il n'en existe pas beaucoup, même dans la littérature féminine, ce poème unique en son genre a influé, je pense, sur toute ma destinée, parce qu'il est impossible qu'un enfant soit attendu avec tant de poésie, avec une certitude de la part de la mère que ce sera un garçon, et ceci à une époque où ce genre de certitude était absolument impossible, aussi avec une sorte de prévision, avec une sorte de vue prophétique sur ce que sera ce garçon, car il y a plusieurs allusions dans le poème à un avenir artistique et à l'angoisse que cause l'art, que cause le mystère de l'art. Je pense que pour toutes ces raisons, ce livre m'est non seulement dédié, mais fait entièrement pour moi, et c'était un devoir que je le lise, en tout cas que j'en lise de larges extraits. J'ai choisi 4 poèmes, 2 qui sont à mon avis les plus importants, parce que seule une mère pouvait les écrire. Ce sont 2 poèmes de prénaissance, ceux qui ont été faits justement pendant que ma mère m'attendait. Les 2 autres constituent une sorte de séparation douloureuse, et puis la joie de la vie. Ils ont donc été faits après ma naissance, mais tout de suite après, on y parle là à un bébé qui est tout petit. Voici donc ces 4 poèmes. Le premier, Enfant pâle embryon. Enfant pâle embryon, toi qui dors dans les eaux, comme un petit dieu mort dans un cercueil de verre, tu goûtes maintenant l'existence légère du poisson qui somnole au-dessous des roseaux. Tu vis comme la plante, et ton inconscience est un lys entr'ouvert qui n'a que sa candeur, et qui ne sait pas même à quelle profondeur dans le sein de la terre il puise sa substance. Douce fleur sans abeille et sans rosée au front, ma sève te parcourt et te prête son âme. Cependant, l'étendue avare te réclame et te fait tressaillir dans mon petit giron. Tu ne sais pas combien ta chair a mis de fibres dans le sol maternel et jeune de ma chair, et jamais ton regard que je pressens si clair n'apprendra ce mystère innocent dans les livres. Qui peut dire comment je te serre de près? Tu m'appartiens, ainsi que l'aurore à la plaine. Autour de toi, ma vie est une chaude laine où tes membres frileux poussent dans le secret. Je suis autour de toi comme l'amande verte qui ferme son écrin sur l'amandon laiteux, comme la cosse molle au repli cotonneux dont la graine enfantine et soyeuse est couverte. La larme qui me monte aux yeux, tu la connais. Elle a le goût profond de mon sang sur tes lèvres. Tu sais quelle ferveur, quelle brûlante fièvre déchaîne dans ma veine un torrent acharné. Je vois tes bras monter jusqu'à ma nuit obscure, comme pour caresser ce que j'ai d'ignorer, ce point si douloureux où l'être resserré sent qu'il est étranger à toute la nature. Écoute, maintenant que tu m'entends encore, imprime dans mon sein ta bouche puérile,
réponds à mon amour avec ta chair docile. Quel autre enlacement me paraîtra plus fort? Les jours que je vivrai isolé et sans flamme, quand tu seras un homme et moins vivant pour moi, je reverrai les temps où j'étais avec toi, lorsque nous étions deux à jouer dans mon âme. Car nous jouons parfois, je te donne mon cœur, comme un joyau vibrant qui contient des chimères. Je te donne mes yeux, où des images claires rament languissamment sur un lac de fraîcheur. Ce sont des cygnes d'or qui semblent des navires, des nymphes de la nuit qui se posent sur l'eau. La lune sur leur front incline son chapeau, et ce n'est que pour toi qu'elles ont des sourires. Aussi, quand tu feras plus tard tes premiers pas, la rose, le soleil, l'arbre, la tourterelle auront pour le regard de ta grâce nouvelle des gestes familiers que tu reconnaîtras. Mais tu ne sauras plus sur quelle blonde rive de gros poissons d'argent apportaient des anneaux, ni sur quelle prairie intime des agneaux faisaient bondir l'ardeur de leurs pattes naïves. Car jamais plus, mon cœur, qui parle avec le tien, cette langue muette et chaude des pensées, ne pourra renouer l'étreinte délacée. L'aurore ne sait pas de quelle ombre elle vient. Non, tu ne sauras pas quelle Vénus candide déposa dans ton sang la flamme du baiser, l'angoisse du mystère où l'art va se briser, et ce goût de nourrir un désespoir timide. Tu ne sauras plus rien de moi, le jour fatal où tu t'élanceras dans l'existence rude. Ô mon petit miroir, qui voit ma solitude se pencher anxieuse au bord de ton cristal. Voici le deuxième poème de Prématernité. Tu têtes le lait pur. Tu têtes le lait pur de mon âme sereine, mon petit nourrisson qui n'a pas vu le jour, et sur ses genoux blancs elle berce la tienne, en lui parlant tout bas de la vie au front lourd. Voici le lait d'esprit et le lait de tendresse, voici le regard d'or qu'on jette sur les cieux. Goûte près de mon cœur l'aube de la sagesse, car sur terre jamais tu ne comprendras mieux. Vois, mon âme sur toi s'inclinant plus encore, dans le temps que tu dors au berceau de mon flanc, brode des oiseaux blonds avec des fils d'aurore, pour draper sur ton être un voile étincelant. Elle forme en rêvant ton âme nébuleuse dont le jeune noyau est encore amolli, et t'annonce le jour, prudente et soucieuse, en le laissant filtrer entre ses doigts polis. Ouvre d'abord tes yeux à mon doux crépuscule, prépare-les longtemps à l'éclat du soleil, vole dans mes jardins, léger comme une bulle, afin de ne pas trop t'étonner au réveil. Cours après les frelons, joue avec les abeilles que pour toi ma pensée amène du dehors. Soupèse entre tes mains la mamelle des treilles, souffle sur cette eau mauve où la campagne dort. Entre dans ma maison intérieure et nette, où de beaux lévriers s'allongent près du mur, vois des huiles brûlées dans une cassolette, et le cristal limpide ainsi qu'un désir pur. Ce carré de clarté là-bas, c'est la fenêtre où le soleil assied son globe de rayons. Voici tout l'Orient qui chante dans mon être, avec ses oiseaux bleus, avec ses papillons. Sur la vitre d'azur, une rose s'appuie, en dégageant son front du feuillage élancé. Ma colombe privée y somnole, meurtrie de parfums, oubliant le grain que j'ai versé. Entr'ouvre lui muet, petit mage candide, toi seul peux pénétrer avec tes légers pas dans la salle secrète, où lasse et le cœur vide, sur des mots indécis j'ai sangloté tout bas,
ou bien, si tu le veux, descends par la croisée sur le chemin poudreux du rayon de midi, ainsi qu'un dieu poussé à la chair irisée qui serait de la rose et du soleil sorti. Je suis là, je souris, donne-moi ta main frêle, plus douce à caresser que le duvet des fleurs. Je veux te raconter la légende éternelle du monde qui comprend le rire et les douleurs. Écoute et souviens-toi d'avoir touché mon âme. Quelque jour je pourrai peut-être dans tes yeux la retrouver, avec son silence et sa flamme, et peut-être qu'alors je la comprendrai mieux. Ô toi que je cajole avec crainte dans l'ouate, petite âme en bourgeon attachée à ma fleur, d'un morceau de mon cœur je façonne ton cœur, ô mon fruit cotonneux, petite bouche moite. Et maintenant l'enfant est né, et voici mon troisième poème. Je savais que ce serait toi. Je savais que ce serait toi, avec cette petite bouche, avec ce front et cette voix, ce regard indécis qui louche. Je savais que ta jeune chair aurait ses nacres veloutés, que tes mains tapoteraient l'air pour saisir la robe des fées. Je savais la suave odeur de l'épu qu'aurait ton haleine, et quel choc effrayant ton cœur battrait sous la guimpe de laine. Je sentais si bien tes pieds nus marcher dans mon douillet mystère que mon sang les a reconnus quand tu les posas sur la terre. Comment ne t'aurais-je pas vu avec les yeux de ma pensée? Rien de toi ne m'est imprévu, petite âme que j'ai tissée. Quand tu poussas ton premier cri, ce cri me sortait des entrailles. Mon souffle s'étire, attiédi, sur tes lèvres lorsque tu bâilles. Jusqu'au bout de tes menus doigts, je me prolonge et me sens vivre, comme au vent la feuille des bois, mon penchant incline à te suivre. De l'ombre où je la retenais dans l'effroi de la clarté nue, n'es-tu pas, enfant nouveau-né, une de mes formes venues, afin que d'un rêve jaloux je goûte l'intime caresse et que je berce la tristesse de mon âme sur mes genoux. Et voici le quatrième et dernier poème, Te voilà, mon petit amant. Te voilà, mon petit amant, sur le grand lit de ta maman. Tu gambades, tu te trémousses, tu jettes des ruades douces. Tu pétris mon cou dans ta main, tu baves ton lait du matin, jeune allégresse de la terre. Tu me trouves belle et légère, tu m'aimes, nous nous caressons, nous avons les mêmes façons de rire aux poudres de lumière qui dansent dans la chambre claire. Je peux t'embrasser, te tenir, soupeser ton bel avenir. Bonjour, ma petite statue de sang, de joie et de chair nue, mon petit double, mon émoi, je me touche en pressant tes doigts. Laisse que j'effleure ta joue, je bois les bulles de ta moue, je te palpe avec mes baisers. Ne bouge plus, viens reposer sur moi ta fatigue endormie. Sois comme ma main engourdie qui me paraît, restant à moi, la main d'un autre. Je suis toi. Olivier Messiaen a lu ce soir des poèmes de Cécile Sauvage, extraits du recueil L'âme en bourgeon. C'était le livre de chevet, une émission de Jean-Vincent Bréchignac, assistante Janine Antoine.